Rodrigo. Hoxe temos preparado a acentuación. Oh, que bela acentuação! Por fin! Vocês só têm o acento agudo, não têm mais nenhum? Ves? É máis fácil. Nós, un acento, vós, tres. Grave, agudo e circunflexo. E simplificando, o grave úsase para marcar contraccións. Vou à tua casa. O agudo para indicar vogal aberta. Órfão. Estética. E o circunflexo para marcar unha vogal pechada. Pêssego. Estômago. Estómago, con O pechado, pois en galego é con O aberto. Estómago. Entramos en materia. Saca o caderno, toma nota. Primeiro, que hai que ter en conta as diferenzas á hora de separar sílabas. O portugués considera hiatos sílabas que en galego son ditongos crecentes. Por exemplo, a palabra materia, que aparentemente pronunciámola igual e bla bla bla, pero en galego dicimos ma, te, dia. É unha palabra grave que non se acentúa e ten tres sílabas, todo correcto. Ahora, os portugueses complicándesvos a vida, eu non sei que película vos montastes. No, a ver. É que estou moi agoniada hoxe. A materia en portugués ten catro sílabas. Ma, Porque te, te, ri, di, a. a. Porque considerades que ese i a, que pa nós é un ditongo crecente, pois facédelo hiato. Se não tivesse o acento agudo, nós leríamos, íamos ler, pronto, materia. A nossa aqui fica si, em, ou seja, fica em, fica fechada, Sí. si, a. E vocês são só duas. Ciencia, que de feito o noso ciencia é aberto, ciencia. Non é Exatamente. ciencia. Vocês dizem ciência. Ciencia. As esdrúxulas acentúanse sempre, eso tanto pa nós como pa vós. En galego, pero claro, pa nós xa ves que sempre é o mesmo acento. Mas é aberto este vosso agudo ou não? O noso é o único acento que temos pa marcar a sílaba tónica. Así Mas que como é sempre que vas lês? ver ese. Como é que lês? Lámpada, Atlántico, matemática. Matemática, sim. Mas eu não digo lâmpada, eu digo lâmpada. Pechas? Como? Lâmpada é vosso, é galego. Lâmpada. Sim. E nós dizemos lâmpada. E o vosso cêntimo, vocês dizem cêntimo ou cêntimo? Céntimo. Cêntimo. C, cêntimo. Céntimo. Cêntimo. E nós dizemos cêntimo. Céntimo. Por eso, unha Fechamos vez o E. máis, se cumpre a regra que dicíamos de que o circunflexo marca vogal pechada. Hai diferenzas na acentuación de certas palabras no propio portugués. Máis complicacións. Portugal con acento agudo, en Brasil con acento circunflexo. Pois, Tónico, olha, tónico. Dicides o mesmo cambiandes o acento. Eu, de verdad, quedo louca. No Brasil diria-se tónico. Túnico. Tónico. Antonio, Antonio. Antonio. Académico, académico. António. Quilómetro, quilómetro. António. Eu bebi um tônico com o Antônio no académico naquele quilômetro. Oh, é um truque para falar melhor. Agora já sei falar brasileiro. Obrigado, Esther. Ben, os monosílabos. Imos co galego, que é a parte fácil. Ok. Digamos que o galego sería a versión básica e o portugués sería a versión premium da acentuación. É o nível 1 e o nível 2. En galego normalmente non se acentúan os monosílabos. Fe, pa, cre, reis, leu. Só se acentúan os diacríticos, que é o acento que usamos para distinguir dúas palabras Nos que se dias escriben críticos, são os dias difíceis? No, os diacríticos, non días críticos. O acento diacrítico é o que se lle pon a unha palabra que se escribe igual, pero que significa cousas diferentes. A letra P non leva acento, pa dicir P, pero o noso P, que de feito moitas veces marca a apertura da vogal, é dicir, P é pechado e é o nome dunha letra, e P é aberto e é unha parte do corpo. O mesmo pasa con T, pronome, e T, infusión. Da, que neste caso non cambia a abertura, dá de D máis A, que é a contracción, e dá, el dá, o verbo dar. E logo é conxunción, que nos dous casos é aberto. E o Rodrigo é a Esther e o Rodrigo é baixiño. Tinha que ser. Nós também temos esses casos, mas dizemos de maneira diferente. Por exemplo, no E, sem acento é I. O Rodrigo e a Esther. Claro. E depois a Esther é gigante. Agora imos co portugués. Prepárate. Os monosílabos. En portugués acentúanse os monosílabos tónicos terminados en A, O, E ou ES. O sea, todas estas letras entendo con máis S. Fé, Fé, paz, crê, mês, três, vê, nó, pó, só. Como vemos neses acentos, sigue cumpríndose a norma de que o acento circunflexo marca vogal pechada. En portugués acentúanse tamén os monosílabos acabados en ei, eu, oi ou todo iso máis S. Sempre que sexan abertos. Por exemplo, Céu. ceu, pero lei, reis, leu e boi, como son pechados, Boi. non levan acento. Olha, aqui vocês põem e nós não. Porque é pa distinguir. Porque en portugués vós tedes, é dicir, nós usamos a mesma palabra, máis é máis. Pronunciase igual é todo. Entón, o máis pa sumar, 2 máis 2, ese máis leva acento. Pero o máis, que significa pero, fixen isto, máis non conseguín non sei que. Pois ese non leva acento. Pero vós tedes dúas palabras diferentes, por eso non se acentúa, porque tedes máis para a suma, pero más para o pero. Exatamente. Palabras agudas. A ver, en portugués acentúanse igual que os monosílabos. É dicir, acentúanse os acabados en a, o, e, máis s, ei, eu, oi, máis s. E tamén as acabadas en em, ens. Está, estás, vos, vos, vosé, pero vosé, eu digo, vosé é aberto e é pechado, vosé. Você. Vosé, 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 café, Café. Avó. O primeiro A é fechado, não é café. Ai. É café. A ver, é que A, E, E. A, E, A, E, E, E. E. O que facemos nós é relaxar a pronuncia. É dicir, en galego, o final da palabra sempre se relaxa. O Relaxa final. tanto que vocês até dormem a sesta. Continua. Olha a diferença entre os avós, se forem masculinos e femininos. Avó e avô. Avó é a avó Esther e o avô é o avô Rodrigo. Ben. Troféu, chapéus, pastéis, fiéis, papéis, heróis, alguém, também, reféns, parabéns. Imos co fácil. As palabras agudas en galego, facilísimo. Acentúanse as que acaban en vogal, en N ou en S, excepto os ditongos decrecentes. Está, estás, café, avó, canción, cancións, tamén, refén, parabéns, papeis, aneis, chapeu e farois. Ves como papeis, aneis, chapeu e farois non se acentúa porque inda que acabe en vogal ou en S, nestes casos, son ditongos decrecentes. Entón, pois, non se acentúa. Hai unha coincidencia! Ole! Uau! Non se acentúan as palabras terminadas en A I S. Ai. Animais, normais, formais, menos mal. Exercise 4. Palabras graves en portugués. Recordamos que os graves é na penúltima sílaba. Exacto. A tónica, ok. En Útil. portugués acentúanse as terminadas en L, R, N, X, I, S, U, U, S, Um, uns, A, S, A, O, A, os, ons, P, S. Não é A, é an. Ran. Vale. Pois ala, Ran. pronuncia todo eso. Todas? Todas. Veña. 3, 2, 1, xa! Útil, fácil, amável, mártir, infant, táxi, táxi, júri, grátis, vírus, álbum, álbuns, órfãs, órfãos, bênção, neon, bíceps. Ese simboliño que vai encima de orfas, órfãos, benzão, Útil. Sí, eso é pa marcar a nasalidade. E eu, cando vin estas palabras, díxenlle ao señor Cerrato Vega. Pero entón, as palabras en portugués levan varios acentos, pero no, non é como tal. O acento é, no caso de órfãos, o acento é na O, e logo xa o outro é todas esas movidas vosas que eu non vos sigo o ritmo, <laughs> de verdade, eu non podo Tornar con isto. anasalado, sim. Palabras graves. En galego só levan acento as que non terminan en vogal, N ou S, excepto P, PS. Taxi, gratis, virus, non levan acento, pero <laughs> faime gracia que o puña, non levan acento, xa o vemos. <laughs> E logo mártir, fácil e bíceps si levan acento. Ah, ok. Moito máis fácil. En galego acentúanse sempre nas vogais I e U. Os hiatos. Ah, eso, hiatos, que non lía eu o título. En portugués tamén se acentúan os hiatos con I e U, pero cando I e U van sós ou con S, que isto costoume a min entendelo. Bi, hubo. A sílaba é, o sea, a sílabas é bi, u, bo. Exatamente. Entón, o U vai só. En cambio, sair é sa, ir. E como na sílaba de ir vai o R, non se acentúa. Pero non entendo de egoísta, porque é go, ista, non entendo. Não, porque é com o S. Claro, é quando pero vão é sós ou com S. Ah, agora sí! Sabía que isto que xa o entendía. Claro, vale. Isto é muito importante, isto é muito importante. Vale. Verbos con pronomes enclíticos. Enclíticos. Eso é que o pronome se pega á palabra, non? Exatamente. Ben. En galego acentúanse como unha única palabra, porque o pronome pégase literalmente á palabra, entón, de facer temos facelo, aí non leva acento porque facelo é unha palabra grave, pero ámote, do verbo amar, convértese en esdrúxula, entón, pois xa levaría acento. Pero en portugués é ao revés. É exatamente ao revés. Fazer ou fazê-lo. Non chegan todos os que vimos ata agora que dixestes, vamos poñer máis acentos. Eu já te expliquei este, que é ele tem, eles Sí, têm. teñen, sí. É como se fosse com Isto é dois fácil, E. isto é va, vou, cando hai que recoñecer algo tamén o recoñezo, isto é fácil. Ele El mantém. ten, el, eles teñen. El mantén, eles manteñen. El ve, ven, eles veen. El provén, eles proveén. El pode, isto é diferente, porque aquí marca o tempo verbal. El pode en presente, pero el pode en pasado. Flipa. Cantamos en presente, pero Não, cantamos no presente. Cantamos e cantamos. Exato. E, a. Não, aqui é a casa, não é e, é a. Ah. A casa, o primeiro, Como a é? casa. Como é? A casa. E. A. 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 Não, A, A, E. E. Ai, que hai tres as, espérate! Acabáramos! Não, não, são só dois, são só dois. São só dois, são só dois, isto é. Faz lá o relaxado. Como é o relaxado? Relaxa a cabeça, a cara. Non estou relaxada, estou moi nerviosa. Não, relaxa, relaxa, relaxa. A ver. Relaxa? A. Não. A. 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 Casa. A. Casa. A. Esther. A. Esther. Foi à casa do João. A. A. Esther foi á casa do João. Exatamente. Vale. Isto sí que é un pouco o que máis engorroso che pode parecer a ti, pero isto ten un sentido. Non como a vos que non tedes ningún sentido, no, é broma. Pa diferenciar as palabras que se escriben igual, pero que se pronuncian diferente e teñen diferentes significados. Por exemplo, unha bola de pan, unha bola como unha esfera. Unha pola, que é unha galiña, ou por máis a, é unha pola, que é a das árbores. Un oso é un oso, oso animal, oso do esqueleto. Mas é a mesma coisa, é um osso sempre ou não? No, oso, oso. Oso, oso. Mas o osso é o... Ah, é um animal que se chama osso, não é? É isso? Sí, Ah, claro, pois é. o oso. Presa, en coro, ou alguén que está no cárcere, por Está exemplo. preso, sim. E presa, que vas con presa, vas apresurado. Ah. E tú podes creer, agora para contarche, por contarche unha anécdota, a mí paréceme un drama que hai xente que non sabe diferenciar a pronuncia. Hai xente que ten que aprender que un oso é un animal e un oso é o do corpo. É um osso. E tu Sí. ficas triste? Fico moito triste. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Así que, se me queredes ben, por favor, pronunciad as sete vogais en galego, digo eu. Osso.